Pamiarsa, daweg kasobiahang kawéntenan penderita COVID-19 ring Indonesia janten ngaonang panglimbakang pariwisata Bali. Indik rencana kamungkahnyané malih pariwisata, janten muatang makudang-kudang pangupaya tios negdegang manah wisatawan, taler sida nyayubin pamikarya pariwisata tatkala ngicénin ayahan pariwisata. Déwa Gedé Satria pinaka akademisi bidang usaha hotel dan pariwisata maosang, pamikarya ring widang pariwisata pamekas sané ngayahin langsung wisatawan asing, janten dangan pisan madué resiko panglalah COVID-19. Rumah sakit wiadin jasa medis ring Bali pamekas pinaka mata rantai industri pariwisata rauh mangkin dahat muatang kasumakenan sajeroning nguratiang indiké punika. Tios rumah sakit rekam jejak perjalanan penderita corona tatkala nginep ring hotel, taler sida nglalahin resiko penularan majeng pamikarya hotel sané ngicén ayahan. Kawéntenan jasa miwah sarana sané kaduénang hotel, taler mangda kadabdabin becik sakadi penyemprotan disinfektan ngawit saking ruang pertemuan miwah kamar, rumasuk samian ayahan pelayanan kamar, pendingin udara, binatu, kasur tambahan, perlengkapan tetap, fasilitas olahraga miwah hiburan, saha sarana transportasi hotel antuk antar jemput tamu. Tios perhotelan pamikarya sektor bisnis kepariwisataan sané lianan minakadi tour and travel, restoran, spa, maskapai penerbangan miwah moda transportasi publik tiosan, saha destinasi wisata, mangda nénten kaluputang. Punika mawinan utsaha sané kamargiang Pemda DKI Jakarta antuk nutup salami 14 rahina destinasi wisata sané matetujon ngamargiang penyemprotan disinfektan becik pisan. Malarapan pamargin inucap pinaka cihna panghargaan produsén majeng konsumén antuk mastikayang kaamanan produk wisata tur nyuguhang samian produk risk. Sané taler dahat kabuatang taler inggih punika kaamanan saha keselamatan jiwa raga majeng samian pamikarya pariwisata. Bali Post nguningayang.